J'irai m'y promener au jardin de l'humanité. J'irai cueillir au bouquet des fleurs de la paix. En 2015, je me promenais sur les sentiers avec Richard Séguin. On commençait à s'aimer tranquillement sur les sentiers de la poésie. Et Richard dit ça ne te tenterait pas de repartir les nuits de la poésie. J'ai dit de repartir quoi? Il dit ben ici, on faisait les nuits de la poésie. J'ai dit c'est super ça. J'ai dit c'était quoi le concept? Ben, c'est une soirée de poésie, tu sais, de 8 à 10, 11 ans. Tu appelles ça une nuit de la poésie? Ben oui. Ben, ça ne me dérange pas. Et si on fait une nuit de la poésie, on part à 10, 12 heures, on rentre dans la nuit, puis on y va, là. OK, on peut bien l'essayer. Nous en sommes à notre troisième grande nuit à transmettre notre amour grâce à M. Richard. Qu'est-ce qu'on leur laisse? Cathédrale d'oubli, l'insolence des promesses. Qu'est-ce qu'on leur laisse? Des kilos d'appels, catacombes des moines et petits riens. Qu'est-ce qu'on leur laisse? L'odeur des fruits sauvages, des papiers sur la table, photos d'une vie sur l'étagère. Qu'est-ce qu'on leur laisse? Alors, on va commencer avec un exercice très simple. Je vais vous demander d'écrire sur votre feuille 5 choses que vous aimez. Une des premières choses dans les événements slam, quand on arrive et qu'on fait notre texte, ce qui est super important, c'est de savoir à qui on s'adresse. Ça précise ta pensée, ça précise où tu te diriges. Ça fait aussi que tu n'es pas en train d'être ici à regarder des gens, mais tu es en train de dire ton poème à quelqu'un. Les blessés d'hiver seront sans pitié. La plus belle des pygmées stique sa langue épaisse, pas longue, dans de grandes oreilles blanches de touristes. Raisonnable, on s'habitue à se laisser vider. Off de leur tête, encerclés aux morsures de la menterie, il faut s'habituer à partir tous les jours. Les petites filles bandées dangereuses sèment la mort sur l'autoroute. C'est tout? C'est juste ça? Après nuit, le jour se lève et la vie passe comme un rêve. Et à l'aube du dernier jour, alors que se tarit la sève, on s'étonne qu'elle fût si brève et que nos jours furent si courts. Mais que surgissent les noirs vautours, ils ne pourront tout dévorer, puisqu'il me reste de t'aimer. Je ne suis de nulle part quand le ciel rétrécit, d'aucune forêt, d'aucune ville. Comme une femme assise dans sa petitesse de femme et qui cherche son visage à travers une fenêtre camouflée. Là, dans le souvenir de ma mort, de l'instant exact où la respiration m'a quittée, je me berce sans faire de bruit, surprise de me retrouver intacte dans la volonté du monde, d'offrir mon nom à la morsure du soleil. Car il fait jour encore, même si le jour a cessé, et je veille devant les bouquets des cimetières. Je me veille, tranquille, parmi tant d'autres âmes qui n'ont pas su résister. Se forer un nid par l'embrasure des plaies. Aux abords de mon cœur, j'apprends la langueur d'être touchée du bout des doigts. Nue sur l'île de son corps, fraîche et câline, sur ma lèvre, un goût de sel. On a embrassé chacune de mes cicatrices. De Sherbrooke
à Brooklyn, en grande randonnée, savoir abandonner, mais savoir cantonner, cantonner ou cobaye, de Shanghai à Mumbai, où qu'on aille, le cœur gros, comme un bail à Dubaï. Loin du bercail, la mer, les airs, les rails, les roues, sur le son des tam-tams, de tam-tam au Pérou, depuis toujours parti, élevé dans des valises, j'ai très rapidement compris l'insignifiance des balises. Puis si j'étais pas parti, je sais pas ça aurait été quoi, mais c'est ailleurs que j'ai su que j'étais Québécois. En aigle voyageur mêlé d'arfan des neiges, qui perdu dans le désert s'ennuie de côte des neiges. Parce que tout le monde du côté de la Méditerranée, tu vas voir qu'un peu l'hiver, c'est pas trop dans l'année. Partir un feu le soir, s'asseoir et se coucher, se doucher quand enfin prend fin avec bouchée de gnocchi, pain et soupe, une épopée du souffle. Solitaire.